យកមកមើលអញ្ចឹងលោកគ្រូ record ផ្ទាល់តែម្ដងបាទអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញស្ដាប់អ្នកគ្រូបន្តិចសិនអត់បងឯងឃើញ slide លោកគ្រូនឹងដាក់ទៅទេបងឃើញលោកគ្រូឃើញលោកគ្រូ This week in the biology lab, you're going to be using micropipettes. Micropipettes are equipment that biologists often use for doing biochemical reactions. They're used for measuring very small volumes of liquid, things like nucleic acids, which we're going to use in lab. We're going to be isolating DNA. Or you could be pipetting radioactive substances or bacteriological substances, bacteria or viruses. So it's very important to learn how to use them accurately and safely. Okay អញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ជាក់ឡើងវិញថានេះគឺជាតុតំណាងឲ្យលោកគ្រូចែកក្រុមប្អូននៅក្នុងទីផ្សារយើងអញ្ចឹងមុននឹងប្អូនចូលទៅអនុវត្តសិក្សាស្រាវជ្រាវក្តីពិសោធន៍ក្តីទៅសេសារណា internship ទាំងអស់គឺបងឯងទៅយល់ក្នុងនោះហើយគឺ commonly use ហើយ accurate ហើយធ្វើម៉េចឲ្យវា safe ទៀតធ្វើម៉េចឲ្យវាសុវត្ថិភាពទៀតមិនចម្លង contaminate សំណាក់ហើយក៏វាមិនចម្លងមកយើងជាអ្នកពិសោធន៍នឹងដែរបាទអញ្ចឹងគាត់នឹងបញ្យល់ប្រាប់ប្អូនថាប៉ែតហ្នឹងវាអាចទៅ transfer solution អាចទៅបូម DNA អាចទៅបូមអង្គធាតុបតកអាចបូម substance ជាច្រើនទៀតណាដែលគាត់បង្ហាញមួយឲ្យប្អូនទាំងអស់គ្នា In lab, we're going to be using 3 different sizes of micropipettes. A P20, and you'll notice that on the top of the plunger, it has the size of the pipette. It says P20. This delivers 2 microliters to 20 microliters of fluid. We'll also be using a P200. Again, P200 is listed on the top of the plunger. P200s are used for measuring 20 microliters to 200 microliters of fluid. The last size micropipette that we'll be using is the P1000. Notice that that says P1000 on the plunger, and it measures 200 to 1,000 microliters of fluid accurately. អញ្ចឹងបងឯងស្ដាប់ឮតន់ទាំងអស់គ្នាទេបងអ្នកគ្រូគាត់គ្រាន់តែយកប៉ៃប៉ែត3ចំណាត់ថ្នាក់មកឲ្យបងឯងឃើញវគ្គទី1សិនព្រោះគាត់មានវគ្គច្រើនណាស់លម្អិតស៊ីជម្រៅជាងនឹងទៀតបាទអញ្ចឹងគាត់យកត្រឹមតែ3ប្រភេទទេទី1គឺ P20 លេខ20ហ្នឹងមានន័យថាបងឯងអាចបូមយកសំណាក់ transfer សំណាក់ហ្នឹងគឺឬក៏ liquid ហ្នឹងក្រោម20ណា10 microlit 15 microlit 18 19 microlit អញ្ចឹងវា accurate បាទតែតើបងឯងចេះបូមដែរបានវា accurate ទី2គឺ P 200ណាគឺប៉ៃប៉ែត200អញ្ចឹងមានន័យថា200 microlit ជា maximum បងឯងអាចបូមបាន100 microlit 120 microlit 150 microlit ណា190 microlit អញ្ចឹងចន្លោះហ្នឹងគឺវា accurate ហើយទី3គឺ P1000 មានន័យថា1000 microlit ស្មើនឹង1 ml 1 ml អញ្ចឹងបងឯងអាចបូម900 800 750 microlit ចឹងទៅក្នុងការលាយជាមួយនឹង solution នេះទាំងអស់ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូទៅទៀតអ្នកគ្រូទៅពិតអ្នកគ្រូគាត់បញ្យល់លម្អិតច្រើនណាហើយលោកគ្រូសង្ខេបខ្លីប៉ុណ្ណឹងចាស់បងឯងអាចមើលវីដេអូគាត់នៅក្នុងហ្នឹងលោកគ្រូដាក់ឲ្យបងឯងហើយចឹងលោកគ្រូចង់ឲ្យបងឯងមកដល់កន្លែងគាត់បញ្យល់អំពី If your micropipette has a blue dot, you use the larger blue tips. If your micropipette has a yellow dot on the top, you use the smaller yellow tips. In lab, because we're going to be using DNA,
We don't want to contaminate our ប៉ុន្តែ samples. លឺសូរទាំងអស់គ្នាដែរអញ្ចឹង Gilson យើងប្រើហើយទុកប្រើទៀតតែ tips យើងប្រើតែម្ដងទេហើយយើងបោះចោលហើយ tip ហ្នឹងគឺត្រូវតែស្អាតត្រូវតែ sterilize វាត្រូវតែ clean អញ្ចឹងហើយបានគេយកប្រអប់ tip ហ្នឹងទៅប្រើប្រាស់ជាមួយនឹងម៉ាស៊ីន autoclave សិនបាទអញ្ចឹងគេមើលលេខកូដវាណាអញ្ចឹងបើសិនជាក្បាល Gilson ហ្នឹងវាពណ៌ខៀវវា blue អញ្ចឹងវាត្រូវជាមួយនឹង tip ពណ៌ blue ហ្នឹងគឺ1000បើក្បាលនឹងវាពណ៌លឿងអញ្ចឹងវាត្រូវជាមួយនឹង tip នឹងពណ៌លឿងវា100 200 microliter ណាអញ្ចឹងបើ tip នឹងពណ៌សវាត្រូវជាមួយនឹង tip នឹងពណ៌សយើងអាចបូមបាន1 microliter 5 microliter 3 microliter ចឹងទៅអញ្ចឹងយើងមានច្រើនប្រភេទណាតែអានេះគ្រាន់តែជា single Gilson យើងមាន multiple Gilson channel មានថាវាមានមុខទៅ8មុខ4ដែលយើងអាចបូមបានជាមួយនឹង micro plate 96រុនហ្នឹងបាទចឹងធ្វើម៉េចកុំឲ្យមាន contaminate ជាមួយនឹង DNA ជាមួយនឹងសំណាក់អង្គធាតុបតកផ្សេងទៀតចឹងបងឯងស្ដាប់គាត់ With anything on our hands, sometimes your hands have DNases and RNases which could destroy nucleic acids. So we're going to wear gloves to do our pipetting. And you should always wear gloves if you're using anything toxic or any microbiologicals such as bacteria or viruses. Because you don't want to contaminate yourself or the sample. ចឹងអ្វីដែលគាត់បញ្យល់ហ្នឹងគឺសុវត្ថិភាពណាដែលលោកគ្រូបញ្ជាក់ខាងដើមចឹងគឺធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាមានប៉ះពាល់មកដល់សុខភាពខ្លួនឯងណា contaminate ពីសារធាតុគីមីពី toxin ពីបាក់តេរីពី virus ផ្សេងទៀតអញ្ចឹងគេមានឯកសណ្ឋានរបស់គេហៅ PPE ណាគេមាន glass មានមួកមាន mask មាន cover ទាំងអស់មាន lab gown មានអីទាំងអស់ប៉ុន្តែគាត់បង្ហាញនេះដោយលោកគ្រូបង្ហាញប្រាប់បងអូនហើយគឺគាត់យកតែសាមញ្ញធម្មតាទឹកបិទណាយកមកបង្ហាញទៅវាមានប៉ះពាល់ទេអានេះគ្រាន់តែជា demo បាទណាចឹងតែដល់ពេលបងឯងពិសោធន៍មែនតើអត់ទេបងឯងត្រូវតែគ្រប់តាម PPE I'm going to use the P200 and we're going to pipette 100 microliters. So I've set this to 100 microliters, 100. And I'm going to put a yellow tip on the micropipette. Press the micropipette down onto the tip. You don't even have to touch the tip. Lift it out of the box, and then you just might want to make sure that the tip is tight. You want it to be tight because if it's loose, you might pull up bubbles or the tip might fall off. The other thing to notice about the pipettes is that there are 2 stops on the plunger. This is the plunger. If you press the plunger to the first stop, it goes down pretty easily. If you press the plunger to the second stop, it's a little bit harder. And I'll tell you what that's for as we go through the demonstration for how to use it. One other thing to remember is you never want to touch the tip of your pipette to the table or touch it with your gloved hands or touch it to anything else except the reagents that you're using because again you don't want to contaminate the environment. អញ្ចឹងអាចុង tip យើងនឹងវាស្អាតវា sterilize អញ្ចឹងបងឯងមិនអាចយកចុងដៃ glove នឹងទៅប៉ះ tip ឬក៏ដាក់ជាមួយនឹងតុប៉ះជាមួយនឹង surface អីផ្សេងទៀតទេអញ្ចឹងកាលណាវាប៉ះទៅវានឹង contaminate ដែរអញ្ចឹងយើងប្រើ tip ហ្នឹងគូម្ដងតែមួយគត់គឺ straight ណា directly តែម្ដងបើតបូមពី appendix ហ្នឹងពី falcon ហ្នឹងពី glass ហ្នឹងគឺទៅយកពីហ្នឹងទេហើយប្រើបានតែម្ដងទេបូមវាហើយយកមកដាក់គឺ tip ហ្នឹងត្រូវតែបោះចោលតែម្ដងបាទនេះចឹង You don't want the environment to contaminate your sample. Another thing you should never do is turn your pipette tip up like this. If you do that, the fluid in the tip will flow down into the pipetter. It will contaminate the pipette. And if you're using radioactivity or bacteriologicals, that means we now have to take the pipette apart, clean it out, and start over and recalibrate it. So always hold your pipette tip in this position or at an angle with the tip down. So we're going to take some of our sample. You're going to depress the plunger to the first stop, put the pipette tip into the fluid, and you want to make sure that your tip
is below the surface of the fluid, well below the surface of the fluid. You don't want to get the pipetter itself wet. You don't want it to go in too deep, but you want it to go in deep enough so that when you pull up the liquid into the tip, you're not sucking up air. You don't want to get bubbles in the tip. So I pushed it down, the plunger to the first stop. My pipette tip is under the surface of the fluid. I'm now going to slowly release the plunger and pull my sample up into my pipette tip. I now have 100 microliters of accurately measured sample in my pipette tip. I'll then take a microfuge tube and I will put the tip into the tube, and I will now depress the plunger again and release the sample into the tube. And you may be able to see that there's just a tiny, tiny drop, hardly even noticeable, still left in the tip of the pipette. This is where you depress it to the second stop to push out that last drop. When you've finished adding your solution to the tube, you will eject the tip into the waste bucket by pressing down on the tip ejector. Okay. ចឹងបងលឺសូរទាំងអស់គ្នាឃើញនឹងផ្នែកទាំងអស់គ្នាហើយចឹងបានឃើញម្ដងបានលឺម្ដងកន្លែងហ្នឹងចុះហើយដោយលោកគ្រូបញ្ជាក់ខាងដើមបងឯងមើលរាប់រយដងក៏អត់អាចទៅធ្វើបានដែរចឹងវាត្រូវការអនុវត្តផ្ទាល់បាទនេះចឹងមានតែ practice ទេដែល make perfect អញ្ចឹងអត្ថន័យរបស់គាត់ហ្នឹងគឺចង់ឲ្យបងឯងចេះប្រើណាពេលឯងសកត់ទី1ណាទៅដាក់ចូលទៅក្នុង flash ហ្នឹងហើយកុំឲ្យចុង tip ហ្នឹងវាជ្រៅពេកឲ្យតែត្រឹម1/3 ហ្នឹងហើយបងឯង release វាតិចម្ដងមកណាអញ្ចឹងយើងបានបើយើងមូលវាសិត100 microliter ពេលយើងលែងចេញមកយើងបាននៅក្នុង volume tip ហ្នឹងគឺ100 microliter ហើយវា accurate មានតែ Gilson ហ្នឹងទេដែលវាសក្តិជាងគេបំផុតនៅក្នុងឧបករណ៍សម្ភារៈប្រើប្រាស់នៅលើពិភពលោកហ្នឹងបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតគឺគាត់ transfer ទៅគេហៅ appendix ឬក៏ micro centrifuge tip បាទអញ្ចឹងគាត់ release អញ្ចឹង release ទី1អត់ទាន់អស់ទេគឺត្រូវតែសង្កត់ press លើកទី2ហើយបើសិនជាបងឯងអត់អនុវត្តច្រើនដងទេបងឯងប្រឡែងវាមក solution ហ្នឹងគឺនឹងទៅវិញអញ្ចឹងវានឹង error ហើយអញ្ចឹងលោកគ្រូនឹងណែនាំបងឯងផ្ទាល់ធ្វើអនុវត្តច្រើនដងកន្លែងហ្នឹងហើយដោយលោកគ្រូបញ្ជាក់ tip ហ្នឹងមួយប្រើបានតែម្ដងទេតែពេលដែលចប់គឺយើងនឹង release ដាក់ចូល tip ហ្នឹងនៅក្នុង line vest ហ្នឹង You never actually have to touch the tip from the time that you take it out of the tip box until the time that you have finished your pipetting. And that way, if you're working with toxic chemicals or bacteriologicals, you're not going to contaminate anything. Something that biologists often do when they're pipetting is they look at what they're pipetting and they check to make sure that they've pipetted the right amount in the tip. In other words, once I've pipetted 100 microliters over and over, I know what 100 microliters looks like in the tip. So I should be checking the tip to make sure that there are no bubbles and that we have 100 microliters in the tip. You should also check your test tubes. If you're pipetting multiple tubes with the same volume, you can check the tubes to make sure that all of the tubes are the same volume. And if they're not the same volume, you can redo that tube. បងឯងចាប់បានកន្លែងហ្នឹងឯងបងអញ្ចឹងដែលលោកគ្រូប្រាប់ថាយើងធ្វើអីយើងនឹងជាមួយនឹងកែវភ្នែកបងឯងហ្នឹងអញ្ចឹងភ្លើងគេដាក់នៅខាងលើអញ្ចឹងសំបីតែបងឯងបូមវាលសុតហ្នឹងក៏ទៅផ្ទៀងជាមួយនឹងភ្លើងហ្នឹងដែរហើយនៅពេលដែលបងឯងដាក់ចូលទៅក្នុង appendix ហ្នឹងហើយក៏យើងត្រូវផ្ទៀងវាមើលតើ level វា100 microliter level វា5 10 microliter 100 1000 microliter ហ្នឹងវាស្មើអត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងឯងធ្វើកាន់តែច្រើនកាន់តែដងនៅ lab 10 20ឆ្នាំទៅគាត់ទៅលេខទៅដឹងតែម្ដងហ្នឹងហើយបានលោកគ្រូប្រាប់បងអូនថាលោកគ្រូឲ្យបងឯងបូម5 microliter បូម10 microliter បូម20 microliter ស្រុបទាំងអស់90 microliter VS final volume ហ្នឹង90 microliter អញ្ចឹងលោកគ្រូមូល
Gilson 90 microlit ហើយចឹងបងឯងធ្វើទៅហើយហុចមកឲ្យលោកគ្រូចឹងនៅពេលលោកគ្រូបូមទៅ90 microlit អានឹងបងឯងជាប់បងឯងបូមត្រូវបងឯង accurate volume តែបើបងឯងបូមអត់គ្រប់ទេអានឹងគឺធ្លាក់អាហ្នឹងភាសាវា error ចំនួនអង្គធាតុបតករបស់យើងហើយជួនកាលបងឯងបូមមកគ្រប់ហើយគឺវានៅដំណក់នៅលើនេះបងឯងឃើញទាំងអស់គ្នាឯផាន់ដោះ2ហ្នឹងអាមួយនៅក្នុងដំណក់នៅជាប់នៅលើអញ្ចឹងចំនួនវាគឺគ្រប់ហើយប៉ុន្តែអាមួយនេះធ្លាក់ចូលមកក្រោមទាំងអស់អានេះនៅលើអញ្ចឹងបើនៅលើអញ្ចឹងគេហៅ spin ភាសាបច្ចេកទេសហៅ spin ណានៅពេលដែលបងឯង drumbling ទៅអញ្ចឹងវាជាប់ទៅ surface របស់វាអញ្ចឹងបងឯង spin វាណាបងឯងដាក់ចូលទៅក្នុង small centrifuge ទៅបងឯងគាត់ចុចទីង1 2 3 វិនាទីណាបងឯងរាប់ទៅ1 2 3 វិនាទីគេហៅ spin អញ្ចឹងពេលហ្នឹងhalf a drop ហ្នឹងធ្លាក់មកចុះdownហើយស្មើគ្នាទាំងអស់អញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ចប់ការបទបង្ហាញរបស់អ្នកគ្រូប៉ុណ្ណឹងសិនយើងទៅទៀតយើងរំលងគាត់ល្អជាងគេនៅក្នុងវីដេអូណាអញ្ចឹងលោកគ្រូចូលមកក្នុងលោកគ្រូមានវីដេអូ advance ច្រើនណាស់ប៉ុន្តែលោកគ្រូខ្លីៗប៉ុណ្ណឹងណាយើងអស់ម៉ោងឥឡូវហើយអញ្ចឹងយើងចូល do the experiments and thanks for watching and we'll see you in lab. Hello, my name is Amanda Grimes and I'm here from the Mesa High Biotech Academy in Mesa, Arizona, and I'm here to share with you how to use a pipette. We want to make sure that you know how to use this very common piece of equipment and how to teach your students how to use it more effectively. It's pretty commonly used in forensic labs and research labs all over the world, and yet with just a few simple techniques, you can help increase your accuracy and make it a better tool to use with your students for biotechnology, especially those that want to go into some sort of research or forensic science career. So I'm here today to talk about pipetting with you, and most of my students, when I talk about a pipette, this is what they think of. This is pretty much all they use in biology, unless you're from a program that has a really great biotech program and those teachers share with your kids. And so we want to toss this one out the window and we want to get them using some really cool pipetters. These are a really great tool. They're used in research labs, forensic labs, chemistry labs. Any kind of lab in the world are going to use these air displacement pipettes. And so I'm going to show you how they work a little bit, how to use them, talk about some common errors that students may have and how to fix them. So this is a pipetter. You always want to make sure that you've got a tip on it when you use it, but so I want to get you acquainted with how it works. There's always going to be this hook back here that's going to hook over your hand, okay, and you're going to depress the plunger with your thumb. អញ្ចឹងនេះគឺជាវីដេអូទី4មកពី Fisher Science Education អញ្ចឹងអ្នកគ្រូគាត់នឹងបញ្យល់លម្អិតបងឯងមើលទៅនៅពេលបងឯងទំនេរអាចមើលហើយសង្ខេបឲ្យលោកគ្រូនៅ5ចំណុចហ្នឹងបាទអញ្ចឹងចុងក្រោយលោកគ្រូដាក់វីដេអូមួយនៅសាកលវិទ្យាល័យ Hester ដែល Professor Alessandro Destri គាត់ចែករំលែកមកលោកគ្រូរៀនពីគាត់3ឆ្នាំកន្លះនៅមន្ទីរពិសោធន៍Biochemistry ហើយនិង Molecular Biology ដែលមានដាក់ផ្លាកថា Lab 358 ហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយកចិត្តទុកដាក់កន្លែងនេះគឺជាវីដេអូចុងក្រោយដែលលោកគ្រូបានរៀនសូត្រពីក្រុមការងាររបស់គាត់ Gilson or thin micropipetters are one of the most commonly used instruments in a molecular biology laboratory. They're used in conjunction with plastic disposable pipette tips to measure or transfer small amounts of liquids, usually from 0.2 microliters to 1,000 microliters or 1 milliliter. Different pipettes work across different ranges of volumes and are named by the maximum volume they pipette. The different pipettes look very similar, so they're labelled on the top of each push button with a capital P followed by a number which indicates the maximum volume for that particular pipette. A P2 pipettes between 0.2 បាទបងឯងឃើញទាំងអស់គ្នាបងនេះគឺ pipette ដែលលោកគ្រូប្រើ P2 អញ្ចឹងឃើញពណ៌វាសហើយបងឃើញទេអញ្ចឹងអ្នកគ្រូគាត់បង្ហាញ basic ពណ៌ខៀវពណ៌លឿង
បាទអញ្ចឹងវាຂະຫນາດវារាប់រយ microliter ចឹងទៅអញ្ចឹង P2 ហ្នឹងគឺយើងបូមសក្រិតមែនតើបង1 microliter 2 microliter បាទអញ្ចឹង tip វាហ្នឹងកាន់តែទូចទៀតហើយគេធ្វើឲ្យស្ដួចវែងណាអញ្ចឹងទោះបីជា1 microliter មែនប៉ុន្តែយើងឃើញរង្វាស់ volume វាហ្នឹងអាចស្មានដឹងថាproper handling របស់បងហ្នឹងវា accurate ឬក៏អត់ហើយដោយលោកគ្រូបញ្ជាក់ខាងដើមអញ្ចឹងបើបងខុសត្រឹមតែ 0.5 microliter គឺសំណាក់បងឯងគឺ error ទាំងអស់បាត់ទៅជាពិសេសគឺនៅពេលដែលបងឯងធ្វើការជាមួយនឹងអង់ស៊ីមណាលោកគ្រូបញ្ជាក់ម្ដងទៀតថាបងឯងបូមគេឲ្យក្នុង protocol គេឲ្យបងឯងបូម DNA 1 microliter គេឲ្យបងឯងបូមបញ្ចប់ចុងក្រោយជាមួយនឹងអង់ស៊ីម1 microliter អញ្ចឹងបើសិនជាបងឯងបូមអង់ស៊ីមបានតែ 0.5 0.6 microliter អញ្ចឹងធ្វើមិនឲ្យវា sufficient សមត្ថភាពនៅក្នុងដំណើរការបដកម្មគីមីជីវៈហ្នឹងបាទនេះអញ្ចឹងបងឯងមើលទាំងអស់គ្នានៅទឹកខ្សែអត្ថវីដេអូរបស់សាកលវិទ្យាល័យ Leicester ហ្នឹង and 2 microliters. A P20 pipettes between 2 and 20 microliters. A P200 pipettes between 20 and 200 microliters. And a P1000 pipettes between 100. បងឯងឃើញទាំងអស់គ្នាដែរឃើញ P1000 ទេបងអញ្ចឹងបងឯងថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រឆ្នាំទី2អីចឹងគឺគេឲ្យបងឯងរៀនធ្វើ P1000 ដោយសារវាធំវាមើលឃើញច្បាស់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងដល់ពេលបងឯងឡើងថ្នាក់លើទៅគឺចុងក្រោយបំផុតដូចលោកគ្រូអញ្ចឹងធ្វើជាមួយនឹង1 microliter ហើយធ្វើជាមួយនឹងវិសុសកម្មបន្ទប់ radioactive អញ្ចឹងវា contaminate ខ្លាំងវាប៉ះពាល់សុខភាពយើងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាការសិក្សាស្រាវជ្រាវវ៉ាក់សាំង COVID-19 អញ្ចឹងហានិភ័យខ្លាំងណាស់បងនៅពេលដែលបងឯង isolate virus អញ្ចឹងហើយ technique នេះគឺឲ្យបងអូនធ្វើហើយឲ្យដឹងអំពីគេហៅថា protect ការពារខ្លួនឯងផងកុំឲ្យ contaminate សំណើហើយកុំឲ្យ contaminate ឆ្លងមកយើង and 1000 microliters. A pipette is an expensive precision instrument. Improper use will damage the pipette, so correct use is essential. You should never use a pipette to measure volumes outside of its range. For example, using a P200 to pipette to lower volumes such as 10 mic. បងឯងឃើញកន្លែងមួលកង្វះវានេះបងអញ្ចឹងបើគេដាក់ថា P200 វាមាន3លេខមួយលេខ200មានលេខ2លេខ0 0អញ្ចឹងវា3ប្លោះមែនទេអញ្ចឹងមើលប្អួតវាហ្នឹងប្អួត1 ប្អួត2ប្អួត3អញ្ចឹងលេខលើហ្នឹង100គេថា100អញ្ចឹងបើសិនជាឃើញលេខក្នុងដែរ178គេអានថា178 microliter អានេះណាអញ្ចឹងយើងមូលវាឡើងទៅ8ឡើងទៅ9ឡើងទៅលេខ2អញ្ចឹង200គឺ200 microliter យល់ទេចឹងទាំងអស់គ្នាមើលឃើញឡើងហ្នឹងឯងលោកគ្រូអធិស្ឋានដែរលោកគ្រូមិនបានដាក់មកផ្នែកផ្ទាល់នោះដែរមានតែសូមអធិស្ឋានសិនហើយ microliters or to higher volumes such as 250 microliters will result in inaccurate volume measurements and will damage the internal mechanism of the pipette. បងឯងឃើញទាំងអស់គ្នានៅអញ្ចឹងប្រសិនបើបងឯងខំប្រឹងមូលឡើងលើសពី200ដែលគេបានផ្លាត់វាមកហើយហ្នឹងគឺប៉ែតបងឯងហ្នឹងនឹង error នឹងខូចអញ្ចឹងគេត្រូវធ្វើ calibration រៀងរាល់ឆ្នាំបើសិនមិនអញ្ចឹងទេបងឯងសកត់ឡើងគ្រប់គ្នាហ្នឹងវាទៅជាលំអៀងຂະຫນាតរបស់វាណាអញ្ចឹងគេហៅ calibration. Each pipette has a vertical row of 3 numbers visible in the body of the instrument. To set the volume, you can use either the thumb wheel or, on newer models, the push button. This will cause the 3 number dials in the body of the pipette to rotate and change the volume of liquid that will be taken up. However, the dial numbers indicate different volumes depending on which pipette is used. For example, these 3 pipettes have been set to read the same numbers on the dial, 152. For the P2, this means that the pipette is set to a volume of 1.52 microliters.
The bottom two dials are in red, indicating 5/10 and 2/100 of a microliter. For the P20, this means that the pipette is set to a volume of 15.2 microliters. The red bottom dial shows 2/10 of a microliter. With the P200, the same visual setting means that the pipette is set to a volume of 152 microliters. This P1000 is set to 052, which indicates a volume of 520 microliters. A setting of 100 indicates the max. កន្លែងហ្នឹងអ្នកគ្រូខ្ញុំគាត់ឈ្មោះ Sylvia Castelli ហើយនឹងសាស្ត្រច្បងសារ៉ាមកពី Portugal គឺគាត់ស្ដីឲ្យលោកគ្រូចាំអត់ភ្លេចទេអាកន្លែងពណ៌ក្រហម052ហ្នឹងអញ្ចឹងខ្លួនឯងដែលលើសូគេទៅរៀនម៉ូតូឯងទៅរៀនគ្រឿងម៉ូតូគ្រឿងឡានគ្រឿងអីហ្នឹងពេលគ្រូគេបញ្យល់ឲ្យពុបគេចាប់ដើមធ្វើគេថាឲ្យទៅយកសោលេខ10ដូចគ្នាចឹងបងសោលេខ10ហើយនៅពេលខ្លួនឯងទៅដំបូងមេជាងឲ្យយកសោលេខ10ខ្លួនឯងយកសោលេខ12ទៅត្រូវមកសោហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ថាលីដល់គ្រូជាមួយនឹងយល់ហើយយកខុសយល់តើគ្រូហៅឡូខុសពីនិយាយរួមយកបច្រាស់នៅអ្វីដែលចង់បានរបស់មេបាទព្រោះគាត់ឲ្យយកសោលេខ10មកមួលខ្ចៅហ្នឹងហើយបងឯងយកសោលេខ12មកបងឯងមកមួលឲ្យគេចឹងត្រូវមកសោ12ហ្នឹងណាបងអញ្ចឹងលោកគ្រូចាំអត់ភ្លេចឯកន្លែងហ្នឹងគឺគេដាក់ប្រឈរគ្នាអញ្ចឹងហើយបងឯងអត់វិធីសាស្ត្រមើលគឺគេមើលពីក្បាលវាគេមើលពីអា puncher វានេះអញ្ចឹងគេអើតមើលពីលើចាអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបើសិនជាគាត់ឲ្យបូម700 800 microliter ប៉ុន្តែទៅអើតមើលអាណាពណ៌ខៀវ blue ហ្នឹងមកត្រូវណាអាហ្នឹងគឺគេអាចបូមបានអញ្ចឹងຂະຫນາດរបស់វាបងឯងឃើញ052គឺគេអានថា520 microliter ទេព្រោះសំបីតែ Wilson 2 microliter 5 10 20 100 500 1000វាមាន window វាតែ5តែមួយដូចគ្នាហើយមាន3ជួរដេកដូចគ្នាអញ្ចឹងជួរដេកទី1ជួរដេកទី2ជួរដេកទី3អញ្ចឹងតែបងឯងយកមកខុសត្រូវមកសោហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់មិនវាយនឹងអាហ្នឹងទេវាយនឹងអាហ្នឹងឈឺតែវាយនឹងសម្ដីឈឺចាប់ជាងមេកានិកហ្នឹងទៀតណាបងអញ្ចឹងលោកគ្រូចាំមិនភ្លេចទេដែលគាត់ថាឲ្យប៉ុន្តែអរគុណណាគាត់បានស្ដីឲ្យថាយើងទៅយើងបានចេះទៅអញ្ចឹងលោកគ្រូទៅដំបូងធ្វើអាហ្នឹងអត់ត្រូវ Maximum volume for this pipette, which is 1000 microliters. The uppermost number is in red, which for this pipette indicates the number of milliliters. Once you've set the volume you need, attach the appropriate pipette tip to the end of the pipette. P20 and P200 pipettes use the same yellow tips. P1000 pipettes use larger blue tips. Another type of tip called a filter tip is often used in the laboratory. The sterile filter within each tip can help to prevent contamination. បងឯងឃើញកន្លែង tip មិញហ្នឹង tip ហ្នឹងថ្លៃមកប្រអប់ហ្នឹងគឺ$12យើងរកទិញអត់បានទេនៅស្រុកគេសម្បូរដោយសារគេសិក្សាស្រាវជ្រាវមកយើងទិញអត់បានហើយថ្លៃមួយប្រអប់គឺ$12ប្រអប់ទូចមិញហ្នឹងហើយយើងកំងទិញមកពីអាមេរិកអញ្ចឹងវាការពារ contaminate ព្រោះនៅពេលដែលសំណាក់បងឯងកាន់តែថ្លៃបងឯងធ្វើការងារស្រាវជ្រាវគិតយើងកាន់តែថ្លៃអញ្ចឹងគេសុខចិត្តទិញរបស់ថ្លៃមកប៉ុន្តែមួយដឹងមួយតែម្ដងធានាប្រកាសថាវាមិន contaminate អញ្ចឹងគឺមាន filter កន្លែងហ្នឹងណាតែមាន filter នៅហ្នឹងទៅនៅពេលដែលបងឯងបូមសំណាក់ចេញមកប្រកាសថាវានឹងមិនឆ្លងទៅ passive phase របស់ Wilson នេះអញ្ចឹងនៅពេលបងឯងដូរទៅ tip ថ្មីទៀតប្រកាស 100% តែម្ដងថារាល់ instrument apparatus ហ្នឹងនៅពេលដែលវាមាន contaminate ប្រកាសថាវាមិនមកពី apparatus ហ្នឹងទេ Hold the pipette with one hand with the narrow side resting in the palm of the hand. Add the pipette tip by gently but firmly pushing the pipette into the pipette tip, which is held in a tip box.
You may need a little practice to learn to apply the right amount of pressure to give a good airtight seal between the tip and the pipette. Liquid is drawn in and expelled using the pipette's push button. បាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបញ្ចប់ទៅខាងចប់ឲ្យខ្លួនឯងមើលរៀនបូកខ្លួនឯងនៅក្នុងវីដេអូហ្នឹងខ្លួនឯងមើលទៅឃើញហើយណាលោកគ្រូពីវីដេអូនៅពេលដែលខ្លួនឯងចង់បាន full វីដេអូខ្លួនឯងទៅឃើញនៅក្នុង100 1ម៉ោង24នាទីហ្នឹងលោកគ្រូ upload full ទាំងអស់អញ្ចឹងខ្លួនឯងអត់មាន internet strong connection ខ្លួនឯង click វាសិនទៅហើយ push វាសិន push វាហើយឲ្យវាសំវាទៅមុខវាទៅមុខអញ្ចឹងខ្លួនឯងអាច play វាបានស្ដាប់វាបានទោះបីជា internet ខ្លួនឯងខ្សោយប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើង online ផ្ទាល់អញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលមាន internet ខ្សោយស្ដាប់អក្សរអត់ទាន់ហើយវាបែកព្រាបអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូសូមបញ្ចប់ So the inside wall of the recipient contains alphabet to corrode and will be មុខវិជ្ជាគីមីនិងម៉ូលេគុលជីវវិទ្យានេះ the least slide ចុងក្រោយហ្នឹងគឺលោកគ្រូដាក់ឲ្យខ្លួនឯងទាំងអស់គ្នា Whenever you have liquid in a pipette tip, don't lay the pipette down. Liquid can get into the body of the pipette, which causes cross-contamination, pipette damage, and inaccurate pipetting. And finally, remember when pipetting small volumes, touch the pipette tip to the side of the tube to ensure the liquid is released into the recipient container. Bà chân từ lọc màu vĩnh phone khơi slide được ru trong cao đang đã chân châu phone sơ xe sẵn khép nâng cu rụp xong bệ ổ co tam này video này mùi đầm bay bầm ra oi ca đầm vọt không một chia kim ni chỉ vẹn nâng molecule chỉ vẹn chia của sa chân lực ru oi phone anh cu tại pram thế của vô lại pram tí mùi từ biosafety cabinet tí pi autoclave tí bay xong thì phối tí buồn Gilson miền một muối miền một buôn miền một phẩm bấy hai tí pram cứ append off centrifuge tube nè chẳng bọn anh cu pram nâng máuហើយដាក់ឲ្យលោកគ្រូនៅសប្តាហ៍ក្រោយហើយត្រៀមប្រឡងទាំងអស់គ្នាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់មុខវិជ្ជារបស់លោកគ្រូគឺត្រូវបានបញ្ចប់ទាំងផ្នែកទ្រឹស្ដីទាំងការអនុវត្តនាំបងប្អូនទៅក្នុងទីពិសោធន៍ហ្នឹងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ចប់ record ប៉ុណ្ណឹងសិនចុះហើយមានការពិភាក្សាគ្នាអីបងប្អូនអាចលើកឡើងបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូបញ្ចប់ record ប៉ុណ្ណឹងបាទអរគុណច្រើន stop recording